Mudelis tervikuna on mul võimalik lisada siia ka efekte. Esmalt ma lähen uuesti Explorer paanile ja võib-olla taastan siin ka olemasoleva maapinna. Et efektidest rääkides on mul võimalik kasutada ka Analyze paani pealt Sun and Sky vaadet, kus ma siis saan mudelit vaadata mingi kindlal kellaajal, koordinaadis, ehk siis mismoodi heidab näiteks päike varje mudelile või siis omakorda mismoodi see loodav näiteks uus hoone heidab varje olemasolevale konstruktsioonile. Nii et saan sisse lülitada Enable Shadows, lisaks ka Simulate Sky, Apply, seejärel OK ning minu mudel tervikuna on märksa realistlikum. Nii et vabalt saan mudelis alati liikuda, vaadata seda erineva nurga alt. Mul on võimalik lisada siia ka nii-öelda vihma- ja lumeefekt, aga liigun nüüd tagasi Explore paanile. Üheks suureks uuenduseks VDC Explorer 1.5 on ka laiem failide importimise võimalus. Tüüpiliselt, kui me alustame VDC Explorer tarkvaras, siis meil on see vasakpoolne paan tühi ja võivad olla siin grupi nimetused, aga sisu kui sellist ei ole, eks ma näen ka failide tasandil siin, et mul on IFC failid näiteks. Nii et tüüpiliselt on see tühi, aga ma alustan enda mudeli loomist just niisama lihtsalt, et ma hakkan importima erinevaid alamudeleid. Ja uuendusena siis 1.5 on see, et mul on ka AutoCAD DVG formaadi tugi, nii et saan importida ka DVG 3D mudeleid siia. Paljudes tarkvarades näiteks ei eksisteeri IFC ja Land XML eksportimise võimalust, siis saan ka DVG formaadina tuua sisse 3D mudeleid. Kuid kindlasti IFC ja Land XML failid on selles tähenduses kompaktsemad, nii et DVG formaadiga pean olema ettevaatlik, et kindlasti hoolitsema sellest, et see DVG formaat oleks ka eelnevalt puhastatud. Hetkel lähen siit dialoogist välja cancel. Kui ma importin neid faile nüüd enda mudelisse, siis nad jäävad siia linkidena, mis võimaldab ka väga lihtsasti teostada muudatusi või uuendusi, et see IFC fail lihtsalt selles originaalasukohas välja vahetada. Kui ma olen olemasoleva näiteks IFC faili sisse importinud või importimas, siis on mul võimalus faili importimise käigus, aga ka hiljem redigeerida näiteks materjale, ma teen siin parem klõps ja edit, ja ka alamgruppi, kuhu see hakkab kuuluma. Et mul on siin main group ja ka alamgrupp. Sõltuvalt nüüd sellest, kuidas see IFC fail on loodud, mis tarkvarast, millised komponendid seal eksisteerivad, originaalis, mis moodi on tehtud sidumised originaaltarkvaras IFC komponendiga, siis ilmuvad mulle ka siia vastavad komponendid. Ja saan nendele kõikidele komponentidele panna ka oma ette materjali ja hiljem seda ka redigeerida. IFC failid juures on kindlasti oluline ka see, et ma saaksin paremini koordineerida selle IFC faili asukohta. Selleks on mul võimaldatud siin kastikesed XYZ muutmiseks, pöördnurga muutmiseks ja ka skaala muutmiseks. Näiteks skaala on väga hea kasutada siis, kui me töötame koos erinevate firmadega ja võib tulla ette olukordi, kus siis osad, näiteks välispartnerid, võib-olla on oma mudeli loonud hoopis jalgades. Et siis ma saan lihtsasti ka konverteerida läbi scale käsu. Aga miks ka mitte, kui me räägime ka millimeeter ja meeter, siis samamoodi tuleb scale käsk abiks. Et hiljem võin ka neid materjale selle sama dialoogi kaudu redigeerida.